Виже жылда Чувашинре пәдембе Аджабы-Джавалли вунбір шүрт ер юзана. Бұл жұтра деп хулары и кемірсада вишеміш сұватмысыне азынма болады. Республикарий клиника бәлініціне де шынелік сәмгедеші. Порны шынгірішсе шүттен женегеліне бепкезем, чиржере барындарны ғышын қанлі жевыраші бұлінде, Гладков ураменже Аджабы-Джазы ватмыжынче нехшан хенжен шавлы. Сылдаве юзав әжізем бұнынче. Ултымыш хутра вырнашны реанимация уйрымне вағытлыға пырремішне андарны. Эш ерген жейн пырын мазырвай хураган тухтырзым бетанақ халігунда строитель зем дыражащы. Вижу ихранда кадык вағытра вазей сиплев жүртне юза зашитермелі. Хитреді полмала ремонтынде. Шағы ремонт күйшінлара пейді лайықырақ періншілемелі боланде. Ешілі бірінде аппаратур зым бор берінінде. Вот, условий зым лайықырақ палашынде. Шурғалацен әметне чына жавырма шырвоны миллион денге ойырны. Шак нұқратпа ажазен бұрнышне шылмалы бүлімзенже сывылыш тазатса дыраган пырықсын ешін етмей ярашын. Тада олды миллиона яғын ұқшаба шудыба, шывба, ожыба тевештереген тыдымзене юзама балыртны. Республика Гларым Вали, Мальвина Бетрова, Алексей Табинов, Борис Андреев.